Lah, berangkat. Lakuin dah. Bis apa yang bisa masuk masjid? Lu tau nggak? Bisa apa ya? Nih jawabannya. Bismillah. Nih, keren gua. Bis-bis apa yang bisa dimakan? Bisul. Tahu apa dah? Gua nyerah dah. Jawabannya biskuit. Ah, bisa aja lo, alis. Nih, gua punya nih. Bis apa yang keren? Rumah jasa. Salah, Transjakarta. salah, Doa ibu. salah, Sambel. Kecap. salah, salah semua lu ya. Yang benar begini nih. Pan. Bisa merelakan dia bahagia dengan orang lain. Nah, udah sedih nih. Gue juga punya lagunya nih. Apaan tuh? Bis bisa apa yang bisa joget? Apaan tuh? Bisik, bisik. Kini mulai terdengar selalu di telinga hingga menusuk di hatiku. Kor, lu punya anak, Ker? Punya Berapa? 3. Pada di mana anaknya? Ada yang di UI, kejaksaan, sama di DPR. Ih, mantul juga lu. Cuman dagang somai, anak lu pada jadi orang hebat semua. Itu pada kerja di sono. Ada dagang somai. Ah, keren gua. Wah, dasar gua geri-geri lo. Sewanya pada kemana? Woi, lu mau kemana? Jalan gua biasa. Oh ya udah, bye-bye ya. Gimana? Dagangan rame kak? Ah, lagi sepi. Gimana ya caranya ya biar rame? Lu mau rame kan? Maling, maling, maling! Buyur, buyur. Ki, makasih ya dagang gua rame. Numpa, numpa, numpa RE King. Prang tang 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 tang, prang tang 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 tang. Numpa, numpa, numpa RE King. Prang tang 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 tang, prang tang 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 tang. Numpa, numpa. Apaan? 1. Oke, siap. Awas, mata. Tambah 1. Lah, nambah. Tambah 2. Lah, banyak amat. Jadi berapa, Ker? Jadi 4 ya. Ya udah, makasih, Ker. Lah, apaan? Terima kasih aja lu. Makasih, Ker, udah bantuin PR gua. Ah, gua giring ke bombok lu.